teach all nations. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Thank you very much. Let's keep hands for Father. Hallelujah. Hallelujah. Randaverenga rikuti akamuka kumakuwa. Lapho imbale khona lithi isikhathi evuka emathuneni. Asisirikho. Akasekho. Hallelujah. Amen. I'm going to preach less than 10 minutes. So Shumaela. I'm going to preach. Okay. The Bible says, iBhayibheli lithi Yesu akamuka kumakuwa. uJesu uvuke emathuneni. Asisirike kumakuwa. Akasekho emathuneni. Hallelujah. Hallelujah. Yesu wamuka kumakuwa. uJesu uvuke emathuneni. Takapata angel yakakara pamkoa. Makunama angel behlele emnyango. Ilikuona mkazi achishika papiro. Uyabona umfazi efike ethuneni. Yakamutarisa ilikuona fie. Yambheka ikhona. Popa inotanangua ichiti. Yaqhaza ithi yona Usache mkazi. ungasabi wena mfazi. Tinozviziva kuti uri kutsvaka Jesu. Yazi ukuthi wena ufuna uJesu. Iye akarondererwa pamushinjikwa. Uye lo washayelwa esiphambanweni. Asisine mukuwa. Akasekho ethuneni. Jesu amuka. uJesu uvukile. I want to tell you this morning. Cela ukutshela kule lo Asisine mukuwa. akasekho ethuneni. Hallelujah. Hallelujah. So angel ichitaura. Ingilosi ikhuluma. Inobhaetsa namurira mukazi. Iyachazela lo mfazi. Can you do me a favor, mama? Cela ngenzele ifebe. Please come and hold the mic. Thank you, brother. Thank you very much. Hallelujah. Hallelujah. So chaari kunzwisisa ngechekuti into ayizwisisayo lana andifanele kurega mukadzi achienda asina kuona. kumelanga lo sifazana ahamba angabonanga. Don't I not come and see uthi iza where he was late? la bekalele khona Wone kuti apana chiyo. uthi ngempela kasekho Then kanalota ipama. maso usuke lapho Wenda unozana tena. uyahamba uyatshela abafundi Jesu amuka. ukuthi uJesu uvukile. Asisime mukula. Kwethuneni. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pilipana kukunza mambona ni hana. Ana ukutshela namhlanje Jesu asisime Jesu mukula. akasekho ethuneni. Jesu asisime mukula. Jesu akasekho Jesu ethuneni. asisime mukula. Akasekho ethuneni. Jesu amuka kumakula. Jesu asisime pesa kalatiko. Ethuneni. Uyawutalisa mabona. Uzoyibonela. Wamuka Jesu. Uvukile uJesu. Wamuka Jesu. Uvukile uJesu. Wamuka Jesu. Uvukile Anayishibona. Uenda kukuta. Unamatawira. Jesu asiko. Pane chino wani chinonditezva kanaka. Into engenzela kahle. Vakazvinzwa before. Wazwile. Kuti uyu akati ndichamuka. Ukuthi lona wathi ngizovuka. After 3 days. Emva kwensuku ey'ntathu. Kodwa vanoti toda kuisa masecurity. Baqala abafana Vanoti vati vanogona kumungwa. ukuthi yena Kodwa vaisa masoja. bathi bafana Nesecurity yakanaka. bafana security. Ela nakanera neroparati. Bafana
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We just find ourselves going to Pretoria. I saw a signpost that was written Pretoria N1. Then my brother said, we are already lost. Let's look for another way to come back. Then we saw another sign.
chinga nisikupi. Uthathe usisi. Don't be like a signpost. Ungabi ngathi ibhodi. Uchipinda mahelu. Kumele ungene nawe. Kutheka nawe. Ukwenzela ukuthi mawukhona. Ungene supervisisa. You know, sometimes you see them. Shoes. But they don't know anything about Jesus. Let me tell you something. Angaluka kumakula. Akatubaba tita. Tiza mwenye ya mshere. Atipamuka. Pina ngeroje. That's why you see, when they can come to church, dryness, and go back dry. Why? Because we have some signposts. They don't even know. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Apostle, just allow me a little bit. To deal with you. Praise the Lord.